Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix video buangh taux mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Yie liuz, yie yiem Janx-Taiv deic. Ih hnoi yie daaih nyei ndeic, nyei ndeic dongh naaiv. Yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih hnoi naaiv yie daaih zuangx lai oc. Yie zuangx nyungc lai nor, yie heuc la'bapc biouv nor. Mv hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic heuc haaix nyungc orqc. Yie zuangx nyungc lai naaiv yie heuc la'bapc biouv. Liuz yie zuangx ih zanc naaiv 8 hlaax, aav lamh ndapv bieqc 9 hlaax yie zuangx maaic. Gorngv hnangv yie zuangx ih zanc norm ziangh hoc nor, yietv taux dingc hnoi mbuo gaeqv maaic nor, jaax-zinh ninh aengx gauh jaaix deix. Gorngv hnangv mienh muoz-doic yiem naaiv Janx-Taiv deic liuz oix zuangx la'bapc biouv nor, mbuo oix zuqc zuangx norm ziangh hoc oc. Zuangx norm ziangh hoc nor, yietv cuotv daaih nor, mbuo gaeqv mbuo duqv jaax-zinh longx aqv. Daaih mbuo mangc gaax yie zuangx naaic hnangv haaix nor zuangx, gan jienv daaih oc. Naaiv la'bapc biouv nyim hnangv nor oc. La'bapc biouv nyim. Naaiv yie nyormh jienv ndie aqv. Yie nyormh jienv ndie haeqv gaeng wuov, yie nyormh jienv ndie liuz yie aengx zorqv wuov saaiv, wuov ndau da'nzauc nyei saaiv wuov daaih aengx nyormh jienv liuz hmatv jieqv nyei mangc zungv hiuv hnangv nor. Ih hnoi naaiv yie nongc nyei dorn nyiu, yie nongc nyiu, yie nongc nyiu zuangx. Daaih mbuo mingh zuangx la'bapc biouv oc. Naaiv yie hnangv nor zuangx oc. Yie zuangx i liouc mv bung, liuz aengx zuangx i liouc mv bung, mba'ndongx yie liouh jienv jauv yangh. Ninh yietv gaeqv duqv nor, yie gan jienv jauv hnangv nor mingh gaeqv. Liuz yie zuqc zuangx i liouc mv bung, aengx i liouc mv bung, mba'ndongx liouh jienv jauv. Naaiv yietc zungh naaiv yie zuangx camv norm nyim nyei, yie an camv norm nyim nyei. Ih zanc mbuo zuangx mv gorngv hoc naaiv ninh lungh duih mbiungc liuz, wuov mbiungc haih mbapc daic nyei, mbuo zuqc an nyim camv nyei. Ninh yietv cuotv daaih naaic, ninh cuotv daaih gengh benx longc naaic, mv maaih mbu'ziex zungh, mbuo zuqc zuangx mbungh an mbungh jienv bun ninh camv nyei. La'bapc biouv yie zuangx duqv yietc hlaax nyieqc nor, yie lorz dongc daaih mborng jienv, liuz corng jienv hlang, dongh bun ninh king. Liuz hlaax lengh nyieqc nor, ninh nqoi biangh cuotv biouv aqv. La'bapc biouv naaic yie yiem mv norm da'bung naaiv maaic duqv jaax-zinh nyei oc. Maaic jaax-zinh jaaix nyei. Aengx gorngv hnangv i suiv gorngv nor, jaax-zinh yaac aengx gauh jaaix. Mbuo zuangx naaic mv baac zuangx daaih duqv nyaanh nyei. Zuangx ziangx yaac lov mv nzunc aav. Mv nzunc mbuo hnangv nor liuz zuangx ziangx yaac liuz mv zuqc lorz mbiauh nqaauv haaix, lorz haaix nyungc haaix daaih pou aqv oc. Mv nzunc aav. Liuz mienh muoz muoz-doic gorngv hnangv haaix dauh oix zuangx la'bapc biouv maaic, oix hiuv gorngv zuangx naaic yietc nyeic hnangv haaix nor liuz, mbuo gaeqv maaic yaac hnangv haaix nor gaeqv nor, yie mv baac zoux clip maaih nyei oc. Dongh ba'hnyangx yie zuangx wuov yie mv baac ziux duqv maaih nyei. Liuz gorngv hnangv norm clip jomc nor, yie naetv jienv link mbuo mingh mangc duqv oc. Liuz ih hnoi naaiv norm video yie ziux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh camv oc.